Pemphero langa lidzela kwa yani? Pemphero langa lidzela kwa Yesu. Pemphero langa lidzela kwa yani? Pemphero langa lidzela kwa Yesu. Adzanditenga, adzanditenga, adzanditenga kunkanane kumwamba. Adzanditenga, adzanditenga, adzanditenga kunkanane kumwamba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwa nthawi zonse mwana wanu Heneleke Itchale tikukambirana phunzo labwino kwambiri, pemphero. Kodi nchani pemphero? Ambuye Yesu anaphunzitsa bwanji za pemphero? Omvera, pemphero kulankhulana ndi Mulungu, pemphero kulumikizana ndi Mulungu, pemphero kucheza ndi adadi. Mumacheza naye tate wanu, mumalankhulana naye tate wanu, mumalumikizana, mumamvana, kapena language kumavuta? Mumamvana naye tate wanu? Believer, tidzicheza ndi Mulungu nthawi zopemphera. Ophunzira a Yesu, chapter number 11 cha Luka, akuti mutiphunzitse ife kupemphera molingana ndi Yohani Mbatizi anaphunzitsa ophunzira ake, nafenso tisachite mumbulimbuli. Ndiye Yesu akuwaphunzitsa. Ndife tikudusa kwambiri ku Matthews chapter number 6 verse number 9. Ambuye Yesu adaphunzitsa mmene angapempherere molingana ndi chifuniro cha Mulungu, osamangopemphera kumva mmene wina amapempherera. Ena mumapemphera koma mudatsanzira ena, mawu Mulungu mulibe, kumangotsanzira. Werengani Baibulo. Yesu adaphunzitsa tipemphere bwa, anati tiyambe bwanji pemphero? Ndimafuna ndikuwuzeni kuti pemphero ili magawo atatu. Gawo loyamba la pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda. Gawo lachiwiri la pemphero ndi kupempha zosowa. Gawo lachitatu timakhala ifeyo tikutani? Tikuthokoza. Pemphero sitimayamba gawo namba 2, aa. Ambiri akamapemphera amayambira gawo namba 2, kupempha zosowa. Believer, zosowa zili pakatikati pa pemphero. Zosowa zathu zili pakati. Ena sadziwa nkomwe nkomwe kuti timapemphera bwanji. Kuyamba nkuyamba pomwepo, "Ambuye, ine ndikufuna banja, Ambuye, ndikufuna ntchito." Adakuwuzani ndani? Adaphunzitsa zimenezo nda mupemphero ya Ambuye ku Mateyu komanso ku Luka akunena kuti yambani kupemphera motere: "Atate wathu wakumwamba, dzina lanu iyeresedwe." Mukumvapo apapa? Chosowa, chosowa chili mkati. Mukawerenga Baibulo yanu ni mfundo nambala 5, pamene unakuti mutipase ife lero chakudya chathu cha lero. Chili mkati chosowa. Zakudya zili mkati, mabanja ali mkati, zoyendera zili mkati mwa pemphero. Believer, timayamba ndi kulemekeza ndi kutamanda Mulungu tisadamuwuze kuti tikudwala. Kodi mumadziwa Mulungu akudziwa zosowa zanu? Mumadziwa chimenechi? Baibulo nakuti at least first, tisadayambe kupemphera, tisadayambe konse kugwada kupemphera, amakhala akudziwa kale kuti kusowa zakuti, zakuti, zakuti. Chifukwa chani timapemphera? Mulungu amafuna kuti tidzimulemekeza mupemphero, tidzimkweza mupemphero, osamayamba ndi madandaulo, osamangofika pamaso Mulungu ndimangolira, "Ambuye, ine." Adakuuzani ndani kupemphero nkumalira? Kuyamba kupemphera mpaka nakumaliza, mfundo osamveka ye. "Ambuye, Ambuye, ah, oh, ah, amen, amen." Mapemphera amwalira. Mudzisiyanisa kulira ndi kupemphera. Kamukutimva? Si nthawi yodandaula koma kupemphera, kulankhulana ndi Mulungu, mfundo zimveka. Tikamati anthu akulankhulana, padzimveka mfundo, sentence, mukukambana ndi daddy wanu. Ena sadziwa, Ambuye, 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 ine, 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 ana, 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 ntchito. Kodi mukunena chani mukamati ine, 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 Ambuye, Ambuye? Mukunenapo chani? Pali mfundo? Kamukundimva kaya? Kulankhulana ndi Mulungu, nzako adzimva kuti nzanga yakulankhula dzorere, dzorere, dzorere. Komano timayamba nkulemekeza ndi kutamanda, osati dzosowa. Ena nkugwada komweko basi pomwepo, Ambuye muli kuti? Mwandiwala? Ambuye muli kuti? Eh, eh, iyaye, kumeneko sikupemphera. Tisamamfunse mafunso Mulungu, ayi. Gawo loyamba la pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda. Ndiye timayamba titagwada, tikumulemekeza Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, kunenza kuti ndi Mulungu olemekezeka, dzina lanu liyeresedwe, kunena chimene Mulungu ali. Ndinu opambana, ndinu odabwitsa, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, mwini chilengedwe chonse, palibe oposa inu, Mulungu okoma, Mulungu odabwitsa, Mulungu wa Davide, Mulungu wa Danieli. Imayamba choncho. Sitimabwera kudzalira, sitimabwera kudzadandaula pamaso pa Mulungu, sitimabwera ndi mafunso: muli kwani Ambuye? Kodi muli kuti? Mwandifulatira chifukwa chani Ambuye? Mukundileka chonchi? Imene mpemphero, chifukwa chani Ambuye? Why, Lord? No, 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 no. Lemekezani ndi kutamanda Mulungu. Bwanji mutilondole mmawa pamene tidzafukule kwambiri kuti timalemekeza bwanji, timamtamanda bwanji Mulungu kuyamba kwa pemphero. Mulungu akudalitseni kwambiri. Bless you all. Hallelujah.